Бу дьүһүйүү кыралыын-улаханныын элбэх киһини сыанаҕа сүрэхтээтэ. Биир сүрүн оруолу Томпоттон төрүттээх Егор Сыромятников чаҕылхайдык толордо. Сырдык сэбэрэлиин өрө анньыллыбыт баттахтыын көрөөччү Егору Максим Аммосовка чахчы майгыннатта. Оннук улахан спектакльга бастакыбын оонньоотум, маҥнайгыбын холонон көрдүм диэххэ сөп. Оттон турукка киирэр игин син уустуктаах эбит. Ону ити главный режиссер Валентина Бурнашова үчүгэй баайдык сүбэлээн, амалаан, оролга үчүгэй баайдык образпын оонньоотум дии саныыбын бэйэм. Өскөтүн биһиги өрүү Ойуунускайы тус олоҕор элбэх сүтүктээҕин, сымыйа балыырга түбэһэн хаайыллыбытын, сору-муҥу көрөн күн сириттэн күрэммитин чорботон аһынар-хараастар буоллахпытына, сценарист Лидия Григорьева, режиссер Валентина Бурнашова толкуйдарынан манна кини олох үтүөтүн-кэрэтин билбит, дьоллоох киһи быһыытынан көннө. Бу маннык күүстээх иэйиини билбит буоламмын, мин орто дойдуга дьоллоохпун. Бу улуу убайбыт обраһын кэлэн арыйам дуу диэн адарбээбиттэн боппуруос ыйытар этим. Бу дьарыктаныылар, репетициялар буолар кэмнэригэр этэргэ дылы киһи утуйар уутун умнаан ханна туох атын эйгэ киирэр киһиэхэ. Уйбаан Уйбаныап хас биирдии көрөөччү кутун кылын таарыйа иэйиитин хамсата оонньоото. Ойуунускай аатын таптыы, кини сырдык бэйэтигэр сүгүрүйэ улааппыт Таатта оҕото бу оруолу ис куттуун аһыллан тиэртэ. Мин эмиэ тамньыйдым. Уйбаан буллаҕына туттара-хаптара, дьиҥнээх таатталы хаҥата, дьиҥнээх таатталы дууһата кыайда быһалаах диэн аатым мин. Бастакы таптал иэйиитэ, оҕо туллуктана көтүүтэ, бар дьон муҥутуур таптала, норуотун киниэхэ сөҕүрүйбэт сүгүрүүтэ бу буолар Ойуунускай дьоло. Кини этэн турар, мин хаһан да өлбөт үөстээх киһибин диэн. Онтуката билигин даҕаны бу төрөөбүтэ 130 сылын кэнниттэн бүтүн саха норуота барыта бэлиэтии сырыттаҕа дии. Кини айымньылара уостан уоска бэриллэн, улуу олоҥхобут аатыран, ол иһин былааны бу спектакль инньэ диэн ааттанна. Мин дьоллоохпун дии. Бу оонньуу кэнниттэн чахчы күн сирин үтүөтэ кини аһыытын-ньулуунун кытта соһутар омуна көтүтэр үөрүүтэ барыта биирдэ эрэ бэриллэр бэлэх олох дьоло буоларыгар итэҕэйэҕин. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.